Kjennen sikj dol saten. Dankscheen. Diedrich, du best nopp komen. Ekj haud ieescht vejäten to sajen, Diedrich woat Aundacht han vondoag. Wie wellen aula bäden. Dankscheen, Gott, daut wie kjennen wada toopkomen, soo aus dit, en dit Jebied bennen, daut wie kjennen mea von die lieren un von dien Wuat. Un ekj bäd, daut du wurscht Pastor Diedrich Wieed jäwen un halp ons de Hoaten han, om daut nennämen, waut du hast fa ons vondoag. Dit bäd wie en dienen Nomen. Amen. Goodemorjes aula. Jieda eena welkom hia vondoag zemorjes. Wie haben hia vondoag noch wada waut niee Lied bie ons. Wie haben hia Jast un wie haben miene eene, ekj haud boolt jesajcht, miene Niece, oba daut es nich gaunz soo oajch es daut, oba miene Cousin siene Dochta es hia met äa Maun toop, äare Family sent hia. Un wie sent dankboa, daut see kjennen hia sennen un aul de aundre, waut hia sent vondoag, sea welkom hia vondoag zemorjes. Vondoag hab ekj wada jedocht aun, ekj deed väajen Sindach aun Jakobus 1 teachen ooda räden. Un vondoag well ekj aun daut tweede Chapter räden. Un wan wie aun denkjen dan aun waut Jakobus proowd rut to brinjen, daut hee proowd daut rut to brinjen, daut wie aula sullen ons unjarenaunda goot sennen un daut wie sullen ons unjarenaunda leewen un soo wieda. Dan fangt hee aun, en daut ieeschte Varsch fangt hee soo dit aun: "My brothers, as believers in our glorious Lord Jesus Christ." Soo hee fangt aun met Breeda, ekj well sajen, Jeschwista em Harn, sajcht hee, dee, dee jleewen doonen aun onsen harlichen Jesus Christus. Dan sajcht hee: "Do not show favoritism." Soo, waut meent daut, "Do not show favoritism"? Hee jeft kjeene Chance, daut wie kjennen favoritism wiesen. Wie sellen nich een hecha häwen aus dän aundren. Daut deit hee gaunz vebeeden. Hee sajcht: "Do not." Hee jeft nich een kjlien bät Chance doafäa. Wan wie oppwaussen deeden un vondoag noch emma, ha wie Trubbel met soont, daut wie favoritism wiesen doonen? Ha wie soont en ons Läwen? Ekj jleew, wie wudden sajen, wie haben eena dän aundren, ha wie een kjlien bät hecha. Wie jleichen een bät dolla aus dän aundren. Daut es mien Liebling, nich soo? Un jan, dän jleich ekj nich gaunz soo sea aus dän. Ekj jleew, wie wudden aula bekaunt sennen met daut. Un Jakobus sajcht hia: "Doot daut nich." Doa es kjeene Chance fäa. Dan wudd daut veleicht nenkomen, wua wie wudden sajen, wie sellen dän aundren soo behaundlen, aus wie wellen behaundelt sennen. Soo, woo well wie behaundelt sennen? Well wie behaundelt sennen as a normal person, ooda well wie sea huach oppjehowen sennen, ooda well wie eena von dee sennen, waut doa nich soo huach oppjehowen woaren? Wie deeden hia, ekj weet nich, aus jie aula moakjten, waut wie hia deeden. Wie deeden hia soont met wiesen, nich soo? Wie deeden hia met favoritism wiesen. Weet jie, waut jie aunwoaren deeden? Daut de Junges, waut hia nenkomen deeden. Eena saut hia väaren, de aundra kjeem uk nenn un dee wort trigj rutjeleit. Hee wia nich gaunz soo aunjetrocken, aus dee, waut hia väaren sitten deed. Wäa moakjt daut? Waut dochst, Carney? Waut wia oajch? Wia nich gaunz, nich gaunz, nich soo? Soo, well wie seenen, waut daut hia sajen deit. Daut, krakjt von daut rät daut hia en dise Jeschicht. Daut sajcht hia en dän tweeden Varsch: "Suppose a man comes into your meeting wearing a gold ring and a fine clothes." Soo, hia hab wie een junga Maun, dee saut hia väaren, hee haft gaunz fein aunjetrocken un veleicht nich gaunz soo met Golt behongen, aus daut de Jeschicht sajen deit, oba daut es, waut de Jeschicht sajen deit. Soo, woo doo wie daut behaundlen? Hee kjrieech hia väaren, hee wort hia väaren hanjesat, hee kjrieech de baste Sett. Un dan sajcht et hia: "And a poor man in shabby clothes also comes in." Dan kjemt de aundra nenn, waut nich gaunz soo fein aunjetrocken es. Hee haft nich gaunz eene reine Kjleeda aun, ooda rein, oba dee sitt een bät oam. Dee sitt een bät no soon Pracha, nich soo? Waut doo wie dan? "If you show special attention to the man wearing fine clothes and say, 'Here's a good seat for you,' but say to the poor man, 'You stand here or sit on the floor by my feet.'" Woo leicht, woo leicht doo wie soo daut, wan wie Menschen trafen doonen. Wie trafen von aule Sorten Menschen, wan wie rom sent, wan wie enne Welt sent, wan wie enne Stua sent, wan wie em Business sent, wua emma wie sent, doa sent von aule Menschen. Doa sent dise, waut doa special loten doonen, un dee haben sikj soo sea fein oppjefikst, weens von buten, von bennen kaun jie nich weeten, woo see sent, nich soo? Oba daut es daut loten deit, daut es sea, sea fein aula. Es daut nich makelja, dee gonen Haunt rieren un dee welkom heeten un waut aunbeeden, veleicht een Drinkj aunbeeden, veleicht een Koffe aunbeeden un soo wieda. Oba dan kjemt daut aundre nenn un soo een Mensch. Oba dee sitt gaunz aundasch. Dee es veleicht jries, haft veleicht lange Hoa, sitt soo aus dän wudd mol fälen, veleicht biem Shower bie to leiden un soo wieda. Waut doo wie met soone Staut? Daut deit bloos nich soo leicht, daut eena woat gonen Haunt rieren to dän un dän welkom heeten un dän waut aunbeeden. Daut deit bloos nich gaunz soo leicht. Wuarom deit daut soo staut? Ekj jleew, wie wudden aula sajen, daut es waut wie aul aula beläft haben en ons Läwen met soone Dinja aus daut. Un hia en Jakobus sajcht daut, do not. Doot daut nich. Hee jeft kjeene Chance doafäa, daut wie daut dän Wajch kjennen doonen. Wuarom es daut eena weinja wieet aus de aundra? Daut sent beides Menschen. Daut es bloos von buten, soo aus dee loten deit, es Unjascheet. Es nich gaunz soo schmock, es nich gaunz soo aunjenäm. Daut mott wie sajen, daut es nich gaunz soo aunjenäm. Wan wie wudden Jast kjrieen un daut wieren, dee kjeemen opp dän Hoff met een feinet Foatich, un daut wieren gaunz rentliche Lied, gaunz jescheide, feine Lied, un dee fruagen no Nacht bliewen. Wie hauden Rum, ekj jleew nich, daut wudd sea schwoa sennen, un dan wudd eena denkjen, wäa sent dit un soo wieda, nich soo. Oba doa wudd eena sikj tus feelen met dee, komt nenn, hia es eene Stow, hia kjenn jie tus moaken. Un dan wudd een aundret Foatich opp dän Hoff komen, daut Foatich wudd veleicht gaunz jescheit jries sennen un veleicht gaunz jescheit rieekjen un bloos sea prost loten un de Menschen krakjt soo. Un dee wudden daut selwje froagen. Dan wudden wie aunfangen Uträd to säkjen, dan wudden wie veleicht sajen, wie hauden nich, daut es nich Rum un soo wieda un soo wieda. Wudd daut onjefäa soo gonen? Jakobus sajcht, do not show favoritism. Doot daut nich wiesen, daut jie eenen hecha häwen doonen aus dän aundren. Dan sajcht hee hia en dän vieeden Varsch, sajcht hee, have you not discriminated among yourselves and become judges with evil thoughts? Hee sajcht, ha jie nich orrajcht jedocht, ha jie nich jejudged, ha jie nich aul een Recht, woo nanen wie daut? Ha jie nich aul jerecht äwa dän, waut doa, un met evil thoughts, met orrajchte Jedanken? Wiels jrod daut aundre Dinkj. Wan wie Menschen seenen, dan derch onse Jedanken gonen de Jedanken, ooda onse Jedanken to dreien, un dan doo wie aun denkjen, wäa daut sent un waut dee doonen un waut dee nich doonen. Un daut es veleicht soon Mensch, daut es veleicht soon Mensch, de Jedanken, dee sent doa. Un hee sajcht hia, ha jie daut nich en evil thoughts jedonen, wan jie dän Wajch judgen doonen, bloos wäajens woo daut loten deit? Kjikj, dan sajcht hee hia, sajcht hee, listen, my dear brothers. Has not God chosen those who are poor in the eyes of the world? Haft Gott dee nich uk jewält, dee waut de oam sent en de Welt äare Uagen? En de Welt äare Uagen sent dee oam. What about bie Gott? Dan sajcht hee, wie noch eemol aunfangen. Has not God chosen those who are poor in the eyes of the world to be rich in faith and to inherit the kingdom he promised those who loved him? En daut ieeschte Kapitel haud wie daut aul daut selwje. Daut doa es eene Kroon vesproaken fa wäm? Fa dee, waut doa woaren tru sennen, fa dee, waut Gott leewen doonen. Un hia wada sajcht hee daut. Hee sajcht, haft Gott dee nich uk jewält? Haft Gott dee nich uk jemoakt? Krakjt dan, wan dee en de Uagen von de Welt uk oam sent, oba dee sent rikj em Jeistlichen. Hia es de Unjascheet mank de Menschen. Doa woa wie noch wieda von räden. Dee, waut doa rikj es, waut doa rikj es aunjetrocken, woo rikj es dee em Jeist? Dee doaf sennen. Oba woo leicht es daut, daut dee, waut doa rikj es em Utalichen, daut dee ennalich em Jeist, daut dee oam es? Daut schaufst du daut nich, wan daut Rikjdom es wichtja aus aul daut aundre, aus daut Jeistliche es. Soo hia wudd Jakobus sajen, daut dee, waut oam es en de Welt siene Uagen, dee doaf rikj sennen en Gott siene Uagen. Un Gott haft dän uk jemoakt, Gott haft dän uk jewält, toom daut Rikj Gottes oawen, sajcht hee, fa dee, waut am leewen. Hee sajcht daut noch wada hinjaraun, daut meent nu nich, wäajens dee oam es, nu woat hee daut Rikj toom oawen. No, dee, waut am leewen, fa dee es daut. Krakjt soo aus daut ieeschte Kapitel sajen deed, daut de Kroon es vesproaken fa dee, waut doa woaren tru bliewen. Dan sajcht hee en dän achten Varsch: "If you really keep the royal law found in Scripture, love your neighbor as yourself, you are doing right." Soo, wan wie woaren daut Jesaz hoolen, waut daut Jesaz es von de Bibel, wan wie daut woaren hoolen, wan wie daut woaren nokomen, daut sajcht: "Leew dienen Noba aus die selfst." Waut sajcht daut? Wie sellen onsen Noba soo leewen aus ons selfst. Nu, oba ekj well wajchtrakjen, wäajens ekj woa nich foadich met mienen Noba. Ekj hab soon sea fonjen Noba, ekj kaun am bloos nich lieden, ekj mott wajchtrakjen. Jakobus jeft nich Chance fa daut. Do not show favoritism. What if? What if? Met dän Noba, waut du nich foadich woascht, wan dee mettrakjen deit, wan du wajchtrakjen deist. Wan du selfst dee best. Waut dan? Dan sajcht et hia: "But you have insulted the poor." Met daut, waut du jedonen hast, daut eena must rutgonen, hast dän aul insulted, hast dän aul beleidicht, kjenn wie sajen. Wäajen ekj wees favoritism. Ekj wees daut gaunz kloa, daut es eena, dee wia bäta auf aus de aundra, wäajens daut Ütaliche, soo aus dee luten deed. Soo, wie haben dän eenen, haben beleidicht met daut. Is it not the rich who are exploiting you? Sent daut nich de Rikje, sajcht hee? Hee jeit hia no driest. Sent daut nich de Rikje, waut junt, von junt en Jedanken brucken doonen, waut junt utnutzen doonen? Sent daut nich de Rikje, waut daut doonen? Are they not the ones who are dragging you to court? Hee jeit soo wiet aus daut, sent daut nich dee, waut junt äwen to court nämen doonen? Sent daut nich de Rikje? Wuarom es de Froag hia, wuarom wurscht du dän hecha häwen aus dän Oamen? Wuarom wurscht du favoritism wiesen to soone Staut? Are they not the ones who are slandering the noble name of him to whom you belong? Sent daut nich dee, waut dän Nomen missbrucken doonen, dee, waut dän Nomen dolranen doonen to däm, waut du hieren deist? Hee deed really, really driest räden äwa daut. Soo, wuarom wudd wie een hecha häwen aus dän aundren? Not a chance. Not a chance. De Bibel, de Scripture, jeft kjeen Chance doavon. Dan sajcht hee en dän achten Varsch: "If you really keep the royal law found in Scripture, love your neighbor as yourself, you are doing right. But if you show favoritism, you sin and are convicted by the law as lawbreaker." Soo, wan wie daut doonen, wan wie onsen Näakjsten leewen soo aus ons selfst, dan doo wie rajcht. Dan doo wie daut, waut de Bibel sajen deit, dan doo wie daut, waut daut Jesaz ons beeden deit un waut daut Jesaz sajcht, derch de Bibel, waut wie doonen sellen. Oba dan sajcht hee, oba wan wie doonen favoritism wiesen, dan sent wie schuldich aun daut Jesaz, un dan sent wie unja dee, waut doa jenant woat, een Jesazbräakja. Soo, wie kjennen daut Jesaz bräakjen. De Bibel kjenn wie, daut Wuat Gottes kjenn wie bräakjen met Dinja, waut wie oajch doonen, aus aundasch doonen, aus waut de Bibel ons väasajen deit. Weet jie waut? Ekj mott sajen, aun soone Dinja aus dit, ekj sie en mien Läwen schuldich. Ekj hab mien Läwen soo daut jehaut un dan mott ekj emma wada aun denkjen: Do not show favoritism. Doo nich daut wiesen, daut du een hecha häwen deist aus dän aundren. Doo daut nich. Doo daut nich. Daut kjemt emma wada, kjemt daut nenn. Daut dee, waut doa rein aunjetrocken sent, waut doa rikj aunjetrocken sent, daut wie dee wellen aundasch behaundlen aus dee, waut doa oam aunjetrocken sent. Daut es en onse Natua benn. Soo, wie kjennen dit Jesaz bräakjen met soone Dinja aus daut, wan wie favoritism wiesen doonen. For whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. Soo, waut sajcht daut? Wan wie bloos een Jesaz bräakjen doonen, eent, dan sent wie schuldich aun daut Jesaz jebroaken. Dan sent wie unja daut, waut daut sajen deit, wie sent een Jesazbräakja. Hia enne Welt, wan wie foaren doonen, woo foaken, woo foaken sent wie een Jesazbräakja? Every day, nich soo? Wan wie foaren meist emma bät stoakja aus daut Sign wiesen deit. Meist emma. Wie woaren daut nich gaunz enne Tiet aun, wan daut raufgonen deit no 55. Oba wan daut noppgonen deit no 70, dan woa wie fuaz aun. Aul von wiet auf seenen wie daut aul. Oba wan daut raufgonen deit, dan woa wie nich gaunz aun. Waut deit daut? Daut Jesaz sajcht 55 un ekj foa 60, waut hab ekj jedonen? Ekj hab daut Jesaz jebroaken. Dan sie ekj unja dee Jesazbräakja. Un daut es waut hia uk sajen deit, wan wie eent bräakjen doonen un wan wie favoritism wiesen doonen, dan hab wie daut Jesaz jebroaken. Dan sent wie unja dee, waut daut sajen deit, wie sent Jesazbräakja. For whoever keeps the whole law and yet stumbles at just one point is guilty of breaking all of it. For who said, "Do not commit adultery," also said, "Do not murder." Soo, dautselwje Jesaz sajcht, du saust nich Ehe bräakjen. Dautselwje Scripture sajcht ons, du saust nich Ehe bräakjen. Dautselwje Jesaz, dautselwje Bibel, dautselwje Schreft sajcht, sell nich doot moaken. If you do not commit adultery, but do commit murder, you have become a lawbreaker. Wan du eent nich jedonen hast, oba du hast daut aundre jedonen, dan best du een Jesazbräakja. Dan best du unja daut, waut daut Jesaz sajen deit, du best een Jesazbräakja. Oba dan sajcht hee en dän 12. Varsch, "Speak and act as those who are going to be judged by the law that gives freedom." Wie sellen soo räden, wie sellen soo acten, wie sellen soo sennen, wie sellen soon Waundel fieren, soo aus wan wie woaren jerecht woaren von daut Jesaz, waut ons Fräd jäwen deit. Dit es daut Jesaz, waut ons Fräd jäwen deit. De Bibel, de Schreft, daut es daut Jesaz, waut ons Fräd jäwen deit. Soo, wie sellen soo läwen, wie sellen soo räden, daut wan ons woat jejudged derch dit, daut ons daut Fräd jäwen deit. Because judgment without mercy will be shown to anyone who has not been merciful. Soo, doa woat een judgment sennen, doa woat een Jesaz sennen, doa woat jerecht woaren äwa dee, waut doa nich mercy haben. Wie hia noch mol von sent, woat jesajcht, "Have mercy on me." Un hia sajcht daut, dee woat jejudged woaren, dee woat doa nich mercy haben. Un dee woat jejudged woaren, dee woat jerecht jewäsen woaren, onen mercy. Soo, wua komen wie vondoag kort aun dit? Ooda läw wie mank dit, aul dee Jesazen, waut wie wudden finjen, dee Jesazen von de, wiels Moses wia, dee sent nich mea doa. Aul dee sacrifices, waut dee jedonen worden, un aul dee Dinja, waut doa dan wieren, dee sent wajchjegonen, dee sent wajchjenomen worden, wiels Jesus Christus komen deed. Oba dan soo, doa sent weens, dee sent de aundre Jesazen, waut doa bliewen doonen. Wäajen dee, wie kjennen sajen, de 10 Jebote, waut doa sent. Woo väl von dee doo wie eent bie eent gaunz volkomen hoolen? Wie haben daut jrod jeläst, wan wie eent bräakjen doonen, dan sent wie schuldich aun daut gaunze Jesaz. Dan sent wie unja dee, waut de Jesazen bräakjen doonen. Dan rät hee hia wieda von, sajcht hee, "What good is it, my brother, if a man claims to have faith, but has no deeds? Can such faith save him?" Waut goot deit daut, wan ekj saj, ekj hab Gloowen, oba ekj wies nuscht nich? Ekj hab Gloowen, oba ekj wies nuscht nich. Kaun dee Gloowen mie raden, wan ekj soon Gloowen es daut hab? Ekj jleew, wie weeten aula, woo daut schaufen deit, woo wie jleewen doonen un woo wie met eemol sea, sea beduaren doonen, waut woat et doonen. Wie sent en dit Irdische, woo wie schaufen doonen. Wie komen aun, wie saten aun Stool, wie haben gaunz faste Vetruen un Gloowen, daut dee Stool, dee woat mie hoolen, dee woat nich dolbräakjen, wan ekj mie woa dolsaten. Ekj go rut en Foatich nenn, ekj jleew rein gaunz kloa, daut Foatich daut woat aundreien, wan ekj dän woa dän Schlädel äwadreien. Ekj jleew daut. Ekj wies daut met daut, waut ekj jleewen doo, daut woat passieren un daut passieet. Soo väl mol, daut passieet aula, nich soo? Oba dän Gloowen, waut wie haben aun Jesus Christus, woo stoakj es de Gloowen? Daut, waut wie läwen doonen, stemt daut met ons Gloowen? Stemt daut? Ooda es doa irjent waut, waut doa auf es? Eensmol dan, en Isaiah, doa haben wie dän Varsch, wua daut sajen deit, daut de Menschen, daut Volkj Israel, dee deeden Gott lowen un priesen met äare Tung, met äa Mul. Oba äa Hoat, sajcht, wia wiet auf. Daut wia wiet auf doavon, daut wia bloos utalich. Suppose a brother or sister is without clothes and daily food. If one of you says to him, "Go, I wish you well, keep warm, well fed," but does nothing about his physical needs, what good is it? Dan sajcht hee, wan doa eemol wäa wudd nenkomen un dee wudd Äten fälen, dee wudd oam sennen, dee wudd Kjleeda fälen un dee wudd hungrich sennen un aul daut. Dan wudd ekj to dän sajen: "Hey, go han, hab fein Äten, hab feine woame Kjleeda. Ekj wudd die aul daut wenschen. Oba ekj doo doa nuscht nich too. Ekj jäw die nich Äten, ekj jäw die nich een Wanichj, ekj jäw die nich Schoo. Waut deit dän daut fa Goodet? Daut halpt dän rein rajcht nuscht." Soo daut es een Gloowen onen Deeds, onen Woakjen, es krakjt daut selwje. Wan ekj saj, ekj hab Gloowen un miene Woakjen wiesen daut nich, daut halpt nich. Disen, waut doa hungrich es un Kjleeda fälen deit, ekj wensch dän well, oba ekj jäw dän nuscht nich, waut halpt dän daut? Absolutely nuscht. Soo daut es mien Gloowen onen Woakjen, es uk nuscht. In the same way, faith by itself, if it is not accompanied by action, is dead. Soo, wan wie Gloowen haben un doa sent kjeene Deeds bie, doa sent kjeene Woakjen bie, daut es aula doot. But someone will say, "You have faith, I have deeds." Oba eemol woat wäa sajen: "Ekj hab Gloowen. Ekj hab Gloowen un du hast Deeds. Show me your faith without deeds." Wies mie dien Gloowen onen Deeds. Wies mie dien Gloowen doaronen, daut du waut deist. Doaronen, daut du Woakjen hast. Wies mie dien Gloowen. Woo woat daut schaufen? Woo woascht du mie dien Gloowen wiesen, wan du nich Woakjen hast? Wan du sajchst, du jleefst aun Jesus Christus, un du wiest nuscht nich. Du sajchst nuscht nich doavon, du wiest doa nuscht nich von, du läfst daut nich ut. Waut halpt mie daut? Daut halpt nuscht, nich soo? You believe that there is one God. Good. Even the demons believe that and shuddered. Hee sajcht, du jleefst, daut doa es een Gott. Goot. Hee sajcht, even the demons jleewen daut. Even de evil, de Fient, dee jleeft daut, daut doa een Gott es. Dee weet daut. Wuarom weet dee daut? Wiels hee haft jeprooft. Hee haft dän Gott jeprooft. Un hee kunn nich jäajen dän Gott. Wiels hee weet daut, un daut sajcht, dee schaddren, dee flautren. Even the demons, dee jleewen aun Gott. Oba hee sajcht, dee flautren. You foolish men, do you want evidence that faith without deeds is useless? Was not our ancestor Abraham considered righteous for what he did when he offered his son Isaac on the altar? Hia hab wie daut, kjemt daut nenn von Abraham. Wie weeten, waut Abraham beläwen deed. Abraham, hee wort jesajcht: "Nemm dien Jung. Nemm dien Jung." Wie weeten de Jeschicht von wua de Jung häakjeem. Daut wia een Promise von Gott. Daut wia een Promise, waut Gott jejäft haud, daut de Jung wudd sennen un daut derch dän wudden aule Nokomenschoft sennen un woo groot de Nokomenschoft wudd woaren. Un hia kjrieech Abraham noch eemol jesajcht: "Nemm dien Sän, go han un doo dän opfren." Hee haud een Gloowen aun Gott. Hee haud een Gloowen aun Gott, waut hee wiesen deed met siene Woakjen, daut hee jleewen deed. Hee neem sienen Sän. Hee muak aules reed, waut hee brucken deed toom Opfa jäwen. Oba kjenn wie ons väastalen, waut en siene Jedanken aungonen deeden? Dit es de Säajen, waut Gott mie jäwen deed. Dit es de Säajen, waut Gott mie promisen deed. Dit es de Säajen, derch dit saul aul de Nokomenschoft passieren opp de Welt un soo wieda. Nu saul ekj gonen, dän opfren. Hee wia tru. Hee bleef em Gloowen un hee jleewd, waut Gott am sajen deed. Hee wia goanich nieschierich, waut woat dan passieren, waut woat dan passieren. Derch Jedanken waut jegonen sent, daut jleew ekj, hee wia uk een Mensch, daut jeit goanich aundasch. Oba hee deed daut, waut Gott wull han, un hee läwd daut ut bat opp latste. En sien mind, en sien Jedanken, denkj ekj soo, haud hee sienen Sän aul jeopfat. Hee haud am aul hanjejäft, wan hee jinkj. Hee wia wellich om daut to doonen. Sien Gloowen un siene Woakjen, daut stemd. Daut pausst gaunz krakjt. Dan sajcht et hia, you see that his faith and his action were working together. Sien Gloowen un siene Woakjen, dee schauften toop. Wan daut nich jeschauft haud, wan siene Woakjen un sien Gloowen, wan daut nich toop jeschauft haud, dan wudd hee nich sennen wellich jewast, om sienen Sän nämen un Holt reed moaken un Oabeit un aules nämen, dan opp Reis gonen, fa een poa Doag gonen, bat hee wudd bie dee Städ sennen, waut Gott am wudd wiesen. As his faith was made complete by what he did. And the scripture was fulfilled that says, Abraham believed God, and he was credited to him as righteousness. Soo aus de Schreft daut sajen deit, daut hee wia een Maun, waut daut Jesaz fulfilled haud, hee haud daut de scripture fulfilled, wua daut sajen deit, daut hee haud credit jekjräajen. Hee haud credit jekjräajen bie Gott, wäajen daut, waut hee fulfilled haud, waut hee jedonen haud, un hee wia een jerajchta Maun en Gott siene Uagen, wäajen hee deed nich trigjhoolen met daut, waut hee jleewen deed, hee deed daut rutbrinjen, waut hee jleewen deed, un daut pausst gaunz krakjt. Dan sajcht et, and he was called God's friend. You see that a person is justified by what he does, and not by faith alone. Soo, wie sent, ons woat jerajcht. Nich bloos auleen derch ons Gloowen, oba derch onse Woakjen woat ons jerajcht woaren. Wie kjennen veschiedenste Dinja doonen, waut doa nich woat metpaussen, waut nich woat paussen met ons Gloowen. Wie kjennen dit Läwen läwen, waut doa nich stemmen deit met ons Gloowen. Un wie woaren jerajcht woaren. Dan sajcht et hia, in the same way, was not even Rahab the prostitute considered righteous for what she did when she gave lodging to the spies and sent them off in a different direction? Hia wiels daut Volkj de Staut wullen aunnämen, de Staut Jericho wullen aunnämen. Dan kjeemen dise spies, dee waut doa kjeemen noseenen, waut daut fa een Launt wia, waut daut fa eene Staut wia. Dan traften see dise eene Fru doa aun. Daut sajcht hia, see wia eene prostitute. Un wie weeten daut, waut dise Fru deed. See muak een deal met dise Mana, waut doa kjeemen utchecken, waut see fa eene Staut wieren. See muak een deal met dee. Kjikj mol, ekj woa junt jun Läwen raden, ekj woa junt halpen, daut jun Läwen woat jerat woaren un jie woaren mie halpen. Jie woaren mie halpen, daut mien Läwen, miene Famielje, ekj un miene Famielje, daut wie woaren jerat woaren, wan jie de Staut woaren aunnämen. Derch daut, sajcht et hia, wia see jefungen as righteous. See wort jefungen as jerajcht. Daut waut see deed, see neem de Mana nenn, see hilt dee to Nacht, see bedakjt dee met Stroo, waut emma see haud upstairs, un see vestuak dee, un aum näakjsten Dach tiedich schekjt see dee rut un see schekjt dee dän aundren Wajch. See schekjt dee dän aundren Wajch, aus waut see sajen deed, to dee, waut doa komen seenen deeden. Dee froagen, wua sent dise Mana? Un dan sajcht see, dee sent doa han jegonen. Un see haud dee doa han jeschekjt. See haud äa Läwen jerat. Un daut sajcht hia, derch daut haud see, wia see jerajcht jefungen worden en de Uagen von Gott. Waut soo wiet von dise Jeschicht. Soo, waut kjenn wie derch soont dit lieren? Waut kjenn wie ons väanämen en ons Läwen? Mott wie Dinja mau eemol noch aundasch doonen aus waut wie vondoag doonen? Aunjedocht aun favoritism? Ooda aunjedocht aun ons Gloowen? Woo pausst dee met mien Läwen toop? Jo, ekj saj, ekj jleew aun Gott, oba waut ekj doo met miene Woakjen, soo aus ekj läwen doo, dan wies ekj daut oba nich. Waut dan? Woo sellen de Menschen dan nu weeten, waut stemt? Waut sie ekj nu? Daut es sea, sea wichtich, daut wie doa nu oppaussen doonen. Waut fa Läwen wie fieren doonen, un waut wie sajen un waut fa Gloowen wie haben. Daut daut woat tooppaussen. Weetst du waut? Ekj expect väl mea von die, wan du sajchst, du best een Christ. Dan deit mie daut sea, sea domm, wan ekj daut seenen doo, daut du nich een christlichet Läwen läwen deist. Oba, wan du sajchst, ekj sie nich een Christ, ekj sie nich bekjieet, waut doo ekj dan expecten? Nich sea väl, nich sea väl Goodet. Wan dan waut oajch jeit, well, I didn't expect it, nich? Ekj hab nich waut Bätret expect, wäajens du best nich een Christian. Soo, wan ekj saj, ekj sie een Christ, dan well wie sure moaken, daut mien Läwen woat tooppaussen met daut, waut ekj saj un waut ekj sie. Wan nich, ons woat gejudged woaren, un Menschen doonen aulemol hia opp de Ieed. Wie doonen ons unjarenaunda väl too leicht judgen. Bloos wäajens soo aus ons loten deit met de utaliche Dinja, soo aus wie Dinja haben. Un Jakobus sajcht, not a chance. Do not show favoritism. Hee sajcht nich, wan daut es dit es, ooda soo es, dan kjenn jie. No, hee sajcht bloos, doot nich. Un ekj hab daut soo kloa befungen, daut Dinja kloa haben em Läwen, woo väl leichta daut es. Daut moakt et bloos leichta. Dan darf hee nich twiewlich doaräwa sennen. Välmol dankscheen. Well wie oppstonen, Schlussjebäd. Voda Gott em Himmel, noch eemol well wie die dankscheen sajen fa dien Wuat. Wie wellen die dankscheen sajen fa daut Encouragement, waut wie finjen doonen. Un wie haben daut soo kloa enne Bibel, waut wie doonen sellen un waut wie nich doonen sellen. Daut es gaunz kloa. Herr, daut es soon feinet Rezept, waut ons väajelajcht es. Oba daut es soo schwoa fa ons, daut notokomen. Wie doonen Dinja soo foaken menschlich. Wie nämen daut soo aun, soo aus wan wie selfst aules weeten un met onse ieejne Krauft vesieekjen, de Dinja to doonen. Oba daut schauft foaken soo schwoa. Ekj dank die fa waut du jedonen hast, daut du wieescht wellich opp dise Welt nopp to komen. Wie sent dicht bie de Wienachtsjeschichten un aul daut. Dee woaren aul väajebrocht, de Wienachtsleeda woaren aul jesungen, jespält. Daut hieet sikj soo goot. Oba bloos auleen daut du jebuaren wurscht sennen, wia daut nich foadich. Du wieescht jebuaren, un dan storfst du, un daut wia dan noch nich foadich. Oba dan stunst du opp, un dan wia aules foadich jemoakt. Wie kjennen derch daut, kjenn wie toom Gloowen komen. Wie kjennen daut jleewen, wie kjennen daut aunnämen. Derch daut kjenn wie jerat sennen. Ekj sie soo dankboa doafäa. Ekj bäd fa jieda eenen, wäa doa vondoag daut schwoa haft met Dinja em Läwen. Jeff Kloaheit. Jeff, daut wie kjennen Gloowen haben un daut wie kjennen Woakjen haben, waut doa tooppaussen. Dankscheen, Jesus. Muchst du jieda eenen säajnen. Amen. Go in peace.